Nunatsinni sulisut naalagaaffimmiit aningaasarsiaqartut Danmarkimi sulisut aningaasarsiarisartagaannut naleqqussarneqarnissaat SAK-mit kissaatigineqarpoq. Tamannalu Folketingimi politikerit suliassaanni tulliussasoq Aki-Matilda Høegh-Damip aamma Aaja Chemnitz Larsenip oqaatigaat. Maangalu killinnerput immikkuullarissuuvoq. Iliuuserisinnaasarpullu massakkut tassaavoq politikkikkut suliniuteqarnissarput. Kingornalu kattuffit isumaqatiginninniarnerit namminneq akunnerminni naammassissavaat. Allanittaaq nutaarsiassaateqarluta tallimanngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Nunatsinni sulisut naalagaaffimmiit akissarsiaqartut Danmarkimi sulisut aningaasarsiarisartagaannut naleqqussarneqarnissaat SAK-mit kissaatigineqarpoq. Tamannalu Folketingimi politikerit suliassaanni tulliussasoq Aki-Matilda Høegh-Damip aamma Aaja Chemnitz Larsenip KNR-imut oqaatigaat. Politiit pinerluuteqarsimasunullu inissiisarfinni nakkutilliisut aningaasarsiaat Danmarkimi assinganik suliaqartut aningaasarsiaannut Folketingimi naleqqussarneqaleruttorput. Assigisaannillu naalagaaffimmit aningaasarsisartut aningaasarsiaat Danmarkimi sulisut aningaasarsiaannut naleqqussarneqassasut SAK-p siulittaasuata kissaatigaa. Folketingi massakkut akulerummat aatsaat aaqqivigineqalerput. Taamaattumik aamma Folketingi aqqutigalugu isumaqarpunga sinneri uagut isumaqatiginninniuttakkagut aamma aaqqivigineqartariaqartut. Politiilli pinerluuteqarsimasunullu inissiisarfinni nakkutilliisut aningaasarsiaat isumaqatigiinniarnerni salliunneqaqqaassasut Aaja Chemnitz Larsen nassuiaavoq. Og normalt så kan man sige, så forhandler politikere jo sådan set ikke lønninger. Politikerit nalinginnaasumik aningaasarsiaat pillugit isumaqatiginninniarneq ajorput. Maangalu killinnerput immikkuullarissuuvoq. Iliuuserisinnaasarpullu massakkut tassaavoq politikkikkut suliniuteqarnissarput. Kingornalu kattuffit isumaqatiginninniarnerit namminneq akunnerminni naammassissavaat. Politiit nakkutilliisullu aningaasarsiaat pillugit isumaqatigiinniarnerit naammassippata kingorna ilaatigut allaffimmiut aningaasarsiaat Danmarkimi allaffimmiut aningaasarsiaannut naleqqussarneqarnissaat ukkatarineqassasut Aaja Chemnitz Larsen oqarpoq. Og så bagefter, kan man sige, så kommer HK-ansatte, der kommer. Taassuma kingorna allaffimmiut aningaasarsiaat tamatumalu pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarfinni suliassaqartitsinermi siunnersutsit aningaasarsiaat sulissutigerusuppagut. Tamannalu pillugu Danmarkimi inatsiseqarnermut ministerimut apeqquteqarpugut. Nalunnginnatsigu aamma allaffimmiut aningaasarsiaat nikingasut. Politikerillu Folketingimi kattuffiit peqatigiiffiillu suleqatiginerisigut oqariartuutaannik angussisartut Aki-Matilda Høegh-Dam oqarpoq. Isumaqatiginninniartartut assersuutigiinnarlugu politiinut tassaagami kattuffik Danmarkimimeersoq danskit kalaallit sinnerlugit isumaqatiginninniartartut peqatigiiffik nunatsinninngaanneersoq taamaasilluni sukataarmat nungittullunilu pimmat uagut nipaat sakkortusaannarparput tamannalu ingerlateqqillugu Folketingi aqqutigalugu. Naalagaaffimmilu aningaasarsiallit aningaasarsiaat pillugit SAK suleqatiginissaannik Aki-Matilda Høegh-Dam piareersimalluni oqarpoq. Taamatut aamma perusuppugut ikorfartueqatigiilluta SAK sinnerlugu, tassani neriuutigineqarpoq SAK aamma suleqataarusussasoq iluamik aamma angusaqassagutta suliaq taanna ingerlattariaqartigu SAK aqqutigalugu. Aki-Matilda Høegh-Damip apersorneqarnerani nipaata akisuarpalunnera ajuusaarutigaarput. Aningaasat 49,2 million koruuninik naleqartut inatsiseqarnermut suliassaqarfimmut agguaanneqarnissaannik isumaqatigiinniarnerit qaqugorpiaq naammassineqassanersut suli ullulerneqanngilaq. Taamaakkaluartoq isumaqatigiinniarneq kingusinnerpaamik marsip qaammataani naammassineqarnissaanik naatsorsuuteqartut Aki-Matilda Høegh-Damip ilanngullugu oqaatigaa. Angutip ernutassani niviarsiaraq qulit aqqanillillu akornanni ukioqarnerani minnerpaamik 15-eriarluni pinngitsaalillugu atoqatiginnissimasutut Qaasuitsup Eqqartuussisoqarfiani eqqartuussaanera Nunatta Eqqartuussisuuneqarfiata atuuttussanngortippaa. Angut 50-it sinnerlugit ukiulik ernutassani ukiukitsoq arlaleriarlugu pinngitsaalillugu atoqateqartarsimasutut killiligaanngitsumik sivisussusilimmik paarisassanngoralugu Nunatta Eqqartuussisuuneqarfiani sisamanngornermi eqqartuunneqarpoq. Pinerlunnerit piffissami 2016-imi ukiamiit 2018-ip aallartinneranut pisimapput. Unnerluussutaasut arlalissuit Nunatta Eqqartuussisuuneqarfiani angutip ilumoornerarpai. Eqqartuunneqartup pinerloqqissinnaanera pinaveersaartinniarlugu piffissami killiligaanngitsumi eqqartuussisuuneqarfiup parnaarussassanngortippaa. Soraarnerussutisiaqalernissamut aaqqissuussinermut pinngitsoorani akiliutit ilaat SISAP isumagisussanngorpai. Aningaasalli soraarnerussutisiaqalernissamut aningaasaateqarfimmut allamut nuunneqarsinnaassasut Akileraartarnermut Aqutsisoqarfimmi pisortaanerup tulliata nassuiaatigaa. Naammattumik ileqqaarsimannginnermi akileraarut qaffanneqartarpoq. Innuttaasullu 6628 2018-imi soraarnerussutisiassaminnik naammattumik ileqqaarsimanngillat. Akileraarutitigulli soraarnerussutisiassanut ileqqaakkat Akileraartarnermut Aqutsisoqarfimmiit SISA-mut nakkartinneqartassasut isumaqatigiissutaavoq. Innuttaasulli SISA-miit allaanerusumik soraarnerussutisiaqalernissamut aningaasaateqarfimmi allami ileqqaagaqarunik taassumunnga aningaasat nuunneqarsinnaapput. Nammineq inuttut soraarnerussutisiaqalernissamut aaqqissuussinermi allami peqarsimagaanni taava Akileraartarnermut Aqutsisoqarfik qinnuigineqarsinnaavoq, tassunga pigereerikkamut nuuteqqullugit. Namminersorlutik Oqartussat suliariumannittussarsiuussinerani SISA kisimiilluni neqerooruteqartuuvoq. Innuttaasulli soorlu 2018-imi soraarnerussutisiassaminnut assersuutigalugu 1500 koruunimik akiliinngitsoorsimappata maannalu 48 procentimik akileraartussanngorlutik taava. Akilersuisussaatitaanermut naammassinnissamut uppernarsaatinik takussutissaqaraanni, tunniussigaanni taava akileraarnermut tassa skattekortip procentiamik nutaamik tunineqassapput. Innuttaasorlu Danmarkimut nuunniaruni ileqqaakkat 55 procentimik akitsuuserlugit tunniunneqassapput. Kisianni taakku akilereernerisigut Danmarkimi soraarnerussutisiassat tigunerini akitsuut taanna akilerneqareermat akitsuutitaqanngitsumik tiguneqassapput. Nualluut coronavirus nunarsuup sinneranut suli siaruakkiartorpoq. Tamanna pillugu Naalagaaffiit Peqatigiinni nunarsuaq tamakkerlugu peqqinnissaq pillugu suliniaqatigiiffiannit WHO-mit ajornartoorfittut suaarutigaa. Nunatsinnilu tunillaassortunik nappaalanersuaqarneranut ataatsimiititaliarsuup sulilini aallartikkaa nunatsinni nakorsaaneq ataatsimiititaliarsuarmullu ilaasortaasoq Henrik Hansen taama paasissutissiivoq. DR-ip nutaarsiassaataa naapertorlugit inuit 8000-it tunillatsissimalerput. Taakku nunani assigiinngitsuni 18-ineersuupput. Taakkunanngalu 170-it coronavirus toqqutigaat. Nunatsinniit nunatsinnullu angallannermut immikkut iliuuseqartoqassanersoq ataatsimiititaliarsuaq sisamanngormat suli aalajanginngilaq. Ja, jeg kan sige helt generelt, at det er blevet besluttet, at Inuit tunillaffiusinnaasuneersut nunatsinnut tikittussanut tunngassutillit tamarmik Kalaallit Nunaata tunillaassortumik nappaalanersuaqarneranut ataatsimiititaliarsuanit nalinginnaasumik suliarineqassasut oqarsinnaavunga. Nersutit nakorsaasa pisortaat akitsuusersuiffimmiit sinniisut kommuniniillu sinniisoq ataatsimiititaliarsuarmut ilaasortaapput. Politiimesterilu siulittaasuulluni. Nualluutip nunatsinnut anngunnissaa pinaveersaartinniarlugu ataatsimiititaliarsuaq immikkut ittumik suli iliuuseqanngilaq. Det gør der inden, at Tunillatsissimasinnaasunik avataaniit tikittoqannginnerani iliuusissamik aalajangiissaagut. Inuit Ataqatigiinneersuup Mimi Karlsenip Royal Greenlandimi sulisut Kinamiut sulinngiffeqqareerlutik nunatsinnut utertut oqartussanik arajutsisimaneqannginnissaat piumasaraa. Kikkut maanna Kinamiittut qaqugu utissanersut nunatsinni nakorsaaneqarfiup nalunngikkaa nunatsinni nakorsaaneq eqqissisaavoq. Aamma taakkununnga immikkut piareersaasiortoqassanersoq ataatsimiititaliarsuarmit isummerfigineqassasoq oqaatigaa. Kinamiulli kisiisa pillugit ataatsimiititaliarsuaq sulilersinneqanngitsoq erseqqissaatigaa. Den væsentligste grund er, at det internationalt er blevet defineret. Pissutsilli maanna ima ilungersunartigilermata nappaatip pinartutut nunanit tamalaanit suaarutigineqarnera tunillaassortunik nappaalanersuaqarneranut ataatsimiititaliarsuup maanna ilanngutsinneqarneranut pissutaanerpaajuvoq, assersuutigalugu aamma Danmarkimi taamaattoqarpoq. Ataatsimiititaliarsuarmilu nunani tamalaani pisunut malinnaaniarluni nunanit allaneersunik suleqateqarput. Virusip nunatsinni tuniluutilernissaa ilimanarpianngitsoq nunatsinni nakorsaaneqarfiup siusinnerusukkup nalilerpaa. Taamalu naliliineq suli atuuppoq. Sandsynligheden for, at der kommer nogen til Grønland. Coronavirusimit tunillatsissimasunik nunatsinnut tikittoqarsinnaavoq, tamannali ilimanarpianngilaq. Nunatsinni nakorsaaneqarfik tunillatsittoqarsimatillugu qanoq iliornissamut ilitsersuummik peqqinnissaqarfimmut sapaatip akunnerata siuliani nassiussivoq. Nunanili allani oqartussanit paasissutissat kingulliit naapertorlugit ilitsersuut nutartersimallugu nunatsinni nakorsaanerup oqaatigaa. Australiami illoqarfiit pingaarnersaata ungasinngisaanni kiannerujussuup kingunerisaanik nuna aqunneqarsinnaanngitsumik ikuallappoq. Taamaammat nunap immikkoortuani New South Walesimi Australiami illoqarfiit pingaarnersaat Canberra eqqaanilu ajornartuuittoqarnera pissutigalugu sukannersumik aqutsisoqalertoq Australiami ministeriunerup nalunaarutigaa. So given the best advice available to me, I have just made the decision to declare a territory. Siunnersorluarneqareerlunga aalajangerpunga Australiap pingaarnertut illoqarfia Canberra tamatumalu eqqaa ajornartoorfittut nalunaarutigissallugu, maannalu atuutilerpoq Canberrallu navianartorsiornerani atuutiinnassalluni. As Canberra is at risk. New South Walesimi nuna 185 kvadratkilometerisut annertutigisoq ikuallareersoq nutaarsiassaqartitsivik Reuters allappoq. Tuluit nalunaaqutaat malillugu aqqanernut nunatsinni unnugu nalunaaqutaq arfineq-pingasunut, tassa erniinnaaranguaq, Tuluit Nunaat EU-mit ilaasortaajunnaassaaq. Ukiut 47 Europa Parlamentimi ilaasortaareerlutik 2016-imili ilaasortaajunnaarnissaq isumaqatiginninniutigineqalerpoq. Tuluit 52 procentiisa EU-mit aninissaq kissaatigigaat, 48 procentiisalu ilaasortaaginnarnissaq kissaatigalugu. Tuluit Nunaata kujataata kangisissuani Frankrigimut isikkivilimmi Doverimi innuttaasut ilaat Brexit pillugu isummerput. My expectations is there may be a little bump. Ingerlaarnitsinni aporfiit immaqa aqqusaassavagut, kisianni qaangiukkumaarput. Oqartoqarnikuuvoq piffissami sivikitsumi ilungersoriarluta piffissarli ungasinnerusoq isigissagaanni iluaqutaassaaq. Royal Greenlandip Paamiuni aalisakkanik tunisassiorfiani qaleralinnik tunisassiorneq aallartinneqarmat suliffissat aalaakkaasut 35 qulakkeerneqarput. Tamanna Paamiuni sulinermik inuussutissarsiuteqartut peqatigiiffianiit Royal Greenlandimillu nuannaarutaavoq. Sulisussallu aalajaatsut sulisorineqarnissaat qularutigineqanngilaq. Aalisakkat uku Paamiuni aamma tunisassiarineqartussanngornerat Paamiuni sulinermik inuussutissarsiuteqartut peqatigiiffiani siulittaasup nuannaarutigaa. Tassa nuannaarutigivarput peqatigiiffitsinni taanna nuannaarutigisorujussuuarput. Uku aamma Royal Greenlandimi ilaasortagut ikilinikuugamik. Royal Greenlandip Paamiuni tunisassiorfiuni pisortaq aamma nuannaaruteqarnissaminut pissutissaqarnerarpoq. Jamen, vi er utrolig glade for at kunne opstarte hellefiskeproduktionen her i Paamiut. Tassa nuannaarutigisorujussuuarput maani Paamiuni qaleralinnik tunisassiorneq aallartissinnaagasimagatsigu. Taamaalilluta aamma sulisartut suliffissanik ataavartumik neqerooruteqarfigisinnaaleratsigit. Royal Greenlandip Paamiuni aalisakkanik tunisassiorfiani sulisartut massakkut 65-iupput. Saarullinnik saatuanillu tunisassiorneq kisimi ingerlanneqaraluarpoq. Aalisakkallu taakkua amigaatigineqaleraangata sulisut ilaatigut angerlartiinnarneqartarsimallutik. Qaleralilerisoqalerneratalu kinguneranik ataavartumik sulisitsisoqalissaaq. Så Royal Greenland her lokalt i Paamiut kan nu tilbyde fast arbejde. Royal Greenlandip Paamiuni aalisakkanik tunisassiorfiani ataavartumik suliffissaqalertussaavoq. Taamaammat ataavartumik sulisitsisinnaalersarnissarput ingerlanneqalersinnaalissasoq neriuutigaarput. Aalaakkaasumik tulaassuseqartussaammat tunisassiatta saniatigut qalerallit isumalluutaasussaassapput. Paamiunilu sulisut aalajaatut sulisoqarneqarsinnaanerat sulinermik inuussutissarsiuteqartut peqatigiiffiani siulittaasup aamma qularutiginnginnerarpaa. Tassa naatsorsuutigivarput uagut aamma peqatigiiffitsinni taanna. Royal Greenlandip Paamiuni aalisakkanik tunisassiorfiani qaleralilerineq januaarip 13-ianni aallartinneqarpoq. Royal Greenlandip kilisaataataasa ilaat avataasiut Sisimiut qaleralinnik tulaassuisussaavoq. Qaqortumi Hotel Qaqortup pisortaa Tim Riis akunnittarfiutimini kalaalerpaluttunik saqqummisoqarnissaanik pingaartitsisuuvoq. Tamanna aamma akunnittarfiup silataani ullumikkut takuneqarsinnaalerpoq. Nunarsuarmi kamiit annersaanik taasaminik Hotel Qaqortup silatinnguani ullumi ulerisivoq. Kamik 3 meterit sinnerlugit portussuseqarlunilu silissuseqartoq glasfiberimik sanaajusoq aajuna. Illoqarfiup eqqumiitsuliornikkut takussutissaqarneranik Hotel Qaqortoq tapersersuisuuvoq. Kamik toqqarneqarsimavoq taanna aamma inuit kulturiannut ilaalluinnarmat tikeraanullu ilisariuminartuulluni. Neriuppugut innuttaasut suliffeqarfiit kommunillu tigulluassagaat, Tim Riis oqarpoq. Uani sapaatip akunnerani Qanoruumiit nutaarsiassaatigut tamakkuupput. Nutaarsiassaatigut allat KNR.gl-imi atuarneqarsinnaapput. Sapaatip akunnera naalluarisiuk, ajunnginniarisilu.